បាទជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតាមដានដែរក្នុង channel YouTube របស់ខ្ញុំហើយសម្រាប់វីដេអូនេះខ្ញុំលើកនៅកន្លឹះខ្លីមួយសម្រាប់ធ្វើការបង្ហាញជូនបាទអញ្ចឹងជាបញ្ហាដូចជា message ដែលខ្ញុំដាក់នៅលើ screen អញ្ចឹងបងប្អូនបានឃើញហើយវាដាក់ថា selected boot device fail free any key to reboot the system អញ្ចឹងវាចេញ message បែបហ្នឹងបានន័យថាហើយយើង boot file ហ្នឹងគឺវាអត់អាចរកឃើញបានថា file របស់យើងវាមានបែងចែកជា2វាមានប្រភេទជា MBR ហើយនិង GPT ឬក៏ UEFI បាទ UEFI ណាវាបញ្ជាក់ជា2ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងបើសិនជាករណីចេញបែបហ្នឹងគឺបងប្អូនប្រចាំថាវាជាបញ្ហាកាត់ឡើងដោយសារការ boot window របស់យើងអញ្ចឹងដើម្បីបញ្ជាក់នៅបញ្ហាហ្នឹងយើងធ្វើការ boot window សារជាថ្មីមកហើយ complete schema របស់វាហ្នឹងគឺយើងរើសជាប្រភេទ MBR មកបានអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនជួបបញ្ហាបែបហ្នឹងសូម complete យើងត្រូវជ្រើសរើសយកប្រភេទ boot MBR វិញទៅវាអាចស្គាល់បានអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញជូនតែម្ដងតាមរយៈវីដេអូបាទអូខេឥឡូវចាប់ដើមជាមួយខ្ញុំបងប្អូនបាទនេះគឺជាកុំព្យូទ័ររបស់ខ្ញុំបាទខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញជូនឲ្យបងប្អូនមើលជាប្រភេទ Dell OptiPlex ហើយ920បាទយើងខ្ញុំធ្វើការបើកប៊ូតុង Power មួយសិនអូខេឥឡូវខ្ញុំធ្វើការព្រីសមិនអាចចុចគី12ហ្នឹងដើម្បីឲ្យយើងរើសប្រភេទនៃការប៊ូតចេញថាយើងប៊ូតចេញពី flash ឬក៏ប៊ូតចេញពី CD របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងណាបាទនេះអញ្ចឹងខ្ញុំប៊ូតជាតាមរយៈ DVD អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការ select យក DVD ដើម្បីធ្វើការប៊ូតបាទអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវមកយក DVD មកយើងនឹងប៊ូតចូលទៅកាន់ system តែម្ដងបាទអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមជោគចោះយក DVD ហ្នឹងបាទអូខេឃើញទេវាចេញទម្រង់បែបនេះនេះដូចមេសេដែលខ្ញុំជម្រាបជូនខាងដើមអញ្ចឹងនេះគឺដោយសារតែប្រភេទវាជា GPT ឬក៏គេហៅថា UEFI បាទប្រភេទហ្នឹងបាទអូខេអញ្ចឹងបើសិនជាករណីជួបបញ្ហាអញ្ចឹងបងប្អូនអាចធ្វើការbootនៅ window ថ្មីទៅយើងកុំទុកអញ្ចឹងណាបើសិនជាទុកអញ្ចឹងយើងមិនអាច boot window នឹងប្រើប្រាស់បាននោះទេបាទអូខេអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរនៅ window នឹងសារជាថ្មីបាទអញ្ចឹងអំពីរបៀប boot ខ្ញុំ recommend ឲ្យបងប្អូនប្រើប្រាស់នៅកម្មវិធីឈ្មោះ Refusion ព្រោះវាងាយស្រួលព្រោះតែពេលយើងប្រើប្រាស់កម្មវិធីនឹង boot window វាមានឲ្យយើងរើសណាអាចឲ្យយើងរើសជាប្រភេទ GPT ក៏បានជាប្រភេទ MBR ក៏បានអាស្រ័យទៅលើបងប្អូនជាអ្នកត្រូវការអញ្ចឹងណាបាទ Alt Control Delete ហើយយើងមើលទៅទៅលើ screen របស់យើងណាវាបាត់ផ្ទាំងអក្សរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងចុច F12 មុនដើម្បីឲ្យវាបង្ហាញអំពីការបូតរបស់យើងបាទនេះអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំយក CD ហ្នឹងមកចេះវានៅតែចេះអញ្ចឹងខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនលើកពីរដងចោះដោយសារវាសុំបីតែយើងព្យាយាមប៊ូតដដែលៗក៏វានៅតែជួបបញ្ហាអញ្ចឹងអញ្ចឹងដំណោះស្រាយបងប្អូនដកដេះហឹងចេញមកអញ្ចឹងដកដេះហឹងចេញបាទណា UEFI នេះប្រភេទ CD របស់ខ្ញុំបាទអញ្ចឹងបើដេះរបស់ខ្ញុំប៊ូតនឹងគឺជាប្រភេទ Windows 10 Enterprise ហើយschema របស់វាគឺជាប្រភេទ UEFI បាទ UEFIយើងខ្ញុំដាក់ជ្រើសរើសនៅ window ថ្មីមួយទៀតបាទអញ្ចឹងជាប្រភេទ MBR ម្ដងបាទអញ្ចឹងចាំមើលថាតើវា support ឬក៏វាបោះ message ដូចខាងដើមនៅខ្ញុំបាទបង្ហាញជូនអត់ទេបាទអូខេនេះគឺជាប្រភេទ MBR window MBR អញ្ចឹងបងប្អូនអាចធ្វើការ boot តាមកម្មវិធី Rufus ទៅគឺយើងអាចជ្រើសរើសបានដោយខ្លួនឯងហើយណាអូខេឥឡូវខ្ញុំដាក់ DVD របស់ខ្ញុំចូលបាទឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមមើលវានេះចេះអសយើងអត់បានធ្វើអីទេឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើការចុច key window key មកយើងដាក់ alt បូកជាមួយនឹង control បូកជាមួយនឹង delete បាទ
dừng cái kì chọn hai bạn ấy lâu dừng chọn F đọc pi complete F đọc pi làm bài bằng hai cả bút bài dừng bạn chọn mười mười các bạn chọn nhóm các bạn là sai lệch bằng bốn bốn nhóm chọn chất nhóm chọn nhóm chẳng ok chẳng dừng mười nhé dừng mười perfect dừng sai dừng bút chọn bị gì đi chẳng chơi rồi chọn CD máu rồi gọi DVD nâng máu bạn ok dừng rồi chấm này chẳng chân bạn nâng pre này khi thu bút và trong này thay dương anh thua ca bút chân PVCD bàn này chẳng gọi dương priền này khi bàn này thay dương chất khi nàng của bạn ở xong khăn này ở đây dương chất ở dương bạc nó lực khi bỏ ra bỏ dương khi mình nàng của bạn đại viên nàng tiên bút ở tùm tới chân PVCD dương tại mặt đầu bạn ok là dương rung chăm tiếng ngọt ní xâm rạp ca bút bình đầu là dương bông tức thua ca tiên dược hái khi dương rung chăm tí tớ ok vì cầm phung tài đồng nạc ca bạn chẳng yên trở ca chăm viên tích bố viên trở ca start nó sẽ viên mà chấm nuôn ok là vì bạn bận này hái ok việc đó tiền bận này cứ dương miền này ta ca bụt bởi dương cứ cũng phụng tự đâm nơi ca tờ hai ok xong install nào máu ok dừng chạm viên tích máu rồi sạc system dừng phụng tự thuê ca start và ok dừng cho accept máu next cho những rửa mở trải bỏ dưỡng ok trong format môi mà mọi vị chụp ở Windows chả ok và tôi bình nâng format đấy chung dịch bị thành nét máu nét tiết và nét nâng máu hay Windows về cầm phong được phơ pro tập bật cả sẽ đạp nó dự vị xem xe bạn chẳng dừng rung chăm via rô hốt đó complete mô rơi vỉa rơi bánh tư và Windows nâng via thua cả bàn bánh lên đầm đồ quả ok dừng chăm thị sấn ok là vì bạn mà làm lại cả thiệt hại chẳng có bị về thuê ca start nơi spin mà dùng nguồn chọc viên thuê ca restart auto mà thích để khuôn ai để mà đoàn bạn ok là dừng rung chăm mở tiếng ọc này viên thuê ca restart auto mà thích để khuôn ai để mà đoàn nè ok chẳng một bọn mình chẳng bạch thuê thì dừng rung chăm với rô hốt đo viên trên Windows gì bạn mình là việc complete chọc viên nó bằng hai tăng Windows dùng khởi ok về lụt hai bạn chào mừng ở đây bạn này trong chúng mình đi dương cùng pa pol ấy pro bây giờ dương pa khi nào muối viên phơi cá tiên bút pc đi dương sa chết thay bạn chắc bây giờ ông pol pa vì đang bút automatic là anh chạy bị đi đi bao dương để mà đong chắc ở dương ở pa tế mình lại chọn ba vết sma đang dương bần to đầm na này cả bùa được bao chừng bần to từ một tiệt bạn ok là việc cầm phong tại start up service mà chậm nún dương rung chạm từng ngọc nia ok bởi vì chọc về restart mùi gặp về restart về đằng chân bị ở dưỡng bộ window trên PCD
Lúc trong chấm điểm khẳng đam chẳng riêng còn pa về nữa để sai riêng còn vùng tuyệt vời cả tầm mục hai riêng mình chấm mạch ba pol nó lực khi bao riêng thế ok vì còn vùng tuyệt vời pro tập bát cái Ok, chẳng dương ở phơi ấy thì dương ra phía sau ông lê máu và dương cho dạy máu hay ông dạy tiết hay skip về máu vì ở mình với bà tên này, hay là dương ấy đã chung mua và chung mua các bạn sẽ xong lưu bóng bộ ổn dân đạn và dương đã chung mua các bạn đã ạp bà nhà và ở đây chúng ta chung mua ở USA chẳng mong tức và chúng ta biết là Nick và password mình chuẩn bị assign assign các bạn ạ mình assign các bạn bạn cho nên cái giai thiết máu accept vía ok vì phơi cam mình assign cho môi dương với số sự đại dương hai giống cái này để phát mình sẽ bỏ dương điểm mạnh cho dương trăm pi bền ti chẳng việc chết bạn chỉ là tập hòa hái sắp ca bút window để dùng chụp bánh hà là kháng đàm chẳng let's start ok chẳng ca bút bói dương cứ chọc sọc crop bằng năng bản chẳng dương ca bút bói dương cứ từ tụ bản chọc chạy mà rồi phải rồi hai bản ok xin chào bọn mình chẳng ngon lại xin xin ai thử ca cảm ơn năng video rồi bọc xong khăn cảm thì bạn dành chúc khi nào video bằng to xong mà còn